Triana Patih Taskara Makuda. Oh, misi patih, misi. Patih terakhir. Nih, awak ajak patih terakhir. Siap, nih. Kok ini saja, Mak Jaya? Negak cai, misi patih niki, misi patih niki. Rakriana Patih Kemedal. Pamecaya maciri pamedal sira Rakriana Patih Taskara Maguna. Meta. Oh, né rakat. Nggih, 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 nggih. Gusti Patih. Gusti. Eh, kan bedik, kan bedik, dia bedik amplang, kan. Bedik bungkak, coba. Ya, ternyata rakane bo ngiring jadi ini, Ci. Ngiring, iya. Ngiring Ida Betara Wisnu. Awaknya mau nak Ada. Makanya tetep gitu sebuang nih. Ya, awaknya. Iya, Betara Wisnu aja beli, nggih. Ya, uripnya kuda. Pat. Warnane? Selem. Nah. Gusti. Lurus, lurus, bedah titiang saya, kok. Cek, kan terus buka, coba nih. Iya. Oke, kene punya samrang nih. Gitu. Ya, anyang-anyang itu. Sing nyom nanti ges-gesan. Nyom orang. Nyom. Ayo, terus, terus, medal Gusti. Wénten selender ya. Adi gedé. Wah, iya, aku ini batak apa? Batak, wah. Berapa? Uli jam 7 patih ki mapayas. Masa kalih tuh. Nak mula jam kénten. Aduh, pun atur titiang. Lawat dan kenapi Gusti Patih, santukan, aduh, medal terakhir. Sila tunikin semangat sama teman. Bos disiplin dadi pragina. Nyén ja bani mapamit. Liak abian semua. Apa salah? Eh, cicing. Wan, ya. Cedane ulun Situbondo. Wes langsung nang raja. Woi, sayuwakti anggo becak nganten medal Gusti Patih. Wah, iya, bukan kon Situbondo. Wibawa, wibawa, prabawa ten wénten nyamin pada. Wah. Ya, tuh. Yohan mari wonten ing wana cala kali apa Situbondo? Wana cala itu. Iyalah, sih. Iyalah, sih. Tan bina sakadi Sang Hyang Mawalu. Adi mau, adi. Sing dewan alas. Sang Hyang Mau. Sang Hyang Mau. Marga Pati. Nggih, kita pun. Lir. Ya. Yohan mari wonten ing jelati kali apa Situbondo? Ring tengahing segara. Iya, iya. Waluya kadi hyang-hyang Aruna saka medal Gusti Patih. Wah, katanya. Nggih. Apa Situbondo? Inggih, sampunang suwé-suwé. Walah, niki Kartini sayang. Inggih, titiang parekan sayang Gusti Patih. Mapan lugeno ikanang jagat. Sayuwakti mendaging becik kawéntenan jagat di sini. Awit ingat pangeristan pun sira Sri Walu Raja. Oh, sing jani. Tan lén Walu Ratih Mirah. Madan surat tahu kas malu mereka. Inggih patut, Gusti. Oh? Dut, ngit pangit. Né gumi bagawat ini di apa tadi? Di Kediri Raja. Wah, padi ulun, ulun tegap ira nalih singa nalih naga. Inggih. Malah makan sini. Inggih. Lumampah jumujung pada di Kediri Raja. Oh, dan prayo ani khas mastakan ke sira Sri Walu Naga. Oh, dari Gusti Patih. Terus semua penjaga tidak mati hari Walu Naga. Nggih, bangsa dah suwi-suwi. Ya, ya, sama kan? Iya, makanya. Iya. Ya. Nyatanya suwe sampun prapta mari catus patani. Jangan kira. Dong sing rasa maya sing menjaman besarnya deket. Kerja. Gusti. Iwa sing cindih dauh, iwa sing Ada dayang sosis juga tuh. Sing. Banyak serem calon arang. Ini mata-mata. Nika wau patut lihat makebon. Patih. Gusti Patih. Apa? Wayahnya serem kulit dari mangku. Ah! Si mangit-mangit mangku apa kira mangku? Apa yang mangku? Wah, asal ku kuasa. Si mangku selam. Udah selam. Sing dadi kejo. Pertahan kan, ini pertahan. Apa pertahan kan? Selamnya. Yang cara belum ditunun, saya. Tapi, ya. Sampun mengeran sukang yoga, sami kulit nyoma patih. Oh. Yén boya nglekak saja. Onyang wanan kulitné mabading. Mabading. Nune mulih ke brahma pada manunggalang suku. Oh. Ané pantes né malinggih bedajeg lon. Lon dadiné. Walu Nadia. Hei! Walu yang pancing pocol. Patih ini stres mai kena tak. Pancing pocol, patih stres mai. Pocol wakin api gaji tiap bulan. Patih, patih sabar, patih sabar. Ini nak harus kento, nak mau siap nih cemeng aja yang seperti. Hei, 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 hei. Hei, makanya. Kan. Orang aman, Cik. Cai. Wamet mari kanang. Apa nih? Cek cara nyemak lagi. Oh, sudah, oh, gitu baru, eh. Oh, sudah, oh, sudah, oh. Oh, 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 sudah, selaku. Hei, lihat, Cik. Udah, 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 udah. Kita boleh mantronya. Cang Patih. Cing, aduh. Cing. Eh, eh, maju, maju. Ayo, ibi suud motor nih. Anjing. Tumpak landak. Mafari sudah. Inggih. Macet sana nih, males sana udah. Nggih. Tuh, man, yes, buci ilang, buci. Pemilu nih, kan. Si mau kancut lantang. Pergi. Walu Naga Agung dosa kurang pati ida. Hei, walu Naga Irah Agung dosa. Yukti karuna karo kawi sayata. Mula saja. Mangke sepisan rek ada. Ana sisianta. Mangke. Ani boy dia kuwi sisa. Meguru patih, megurung pantai dini, mesambungan kancut. Pantai nyerejek, pokokné ci, ben mani di peken Abian Semale, nggih, ngadep Tum Birana. Ah, siap. Tum Birana. Cek, cek, cek mati. Iya, tidak. Nggih. Nggih, sing itu patih mati. Eh, mana tahu? Lihat, lihat kita. Siap, siap, itu, itu. Jadi nengil itu. Mengengil. Ya, si kayak rahayu apa sih dimensi? Kemudian aku mau perang. Bekeles lah, bulu. Eh, ini belum bangun ya? Eh, kene carane, Dur, angon kumis apa sih, nah, bukan? Ya, anjing. Cara sinar Klaus, sinar. Baik, baik. Nih, saya ngadep berak, bro. Wah, patih pakai siap, mau celana, mau batik. Sepan-sepan ngencang malah sing mandasi. Raja. Adi didian. Didian. Saksana. Wéh, wéh, patih brengsek. Kau nebak kalian gimana? Jalan, jalan.